Abagqatswa abazimeleyo bavumelekile ngoku ukuba bazigqatsele unyulo lukazwelonke nolwamaphondo ngaphandle kuba babengamalungu ombutho wezopolitiko okukuza emva kwesigwebo senkundla yomgaqo-siseko sokuba awuhambisani nomgaqo-siseko umthetho olawula ezonyulo kweli nobungavumeli abagqatswa abazimeleyo bonyulelwe kuba bangene epalamente kazwelonke neyamaphondo xa bengengawo amalungu ombutho wezopolitiko. Kungokunje abagqatswa abazimeleyo bazakwazi ukuzigqatsela unyulo lukazwelonke nelamaphondo ngaphandle kokuba bebengamalungu ombutho wezopolitiko okukuza emva kwesigwebo senkundla yomgaqo-siseko nesekuchaza umthetho olawula ezonyulo kweli njengongahambisaniyo kwaphela nomgaqo-siseko. Insofar as it makes it impossible for candidates to stand for political office without being members of political parties, the Electoral Act is unconstitutional. Ujaji Mbuyiseli Madlanga unike iparlamente iminyaka emibini ukuba ilungise lo mthetho uqinisekisa ukuba uhambiselana nomgaqo-siseko weli. The declaration of unconstitutionality is prospective with effect from the date of this order, but its operation is suspended for 24 months to afford Parliament an opportunity to remedy the defect giving rise to the unconstitutionality. Ukanti umphathiso wemicimbi yezekhaya uyalelwe ukuba ahlawule indleko. The Minister of Home Affairs must pay the applicant's costs in the High Court and this court, such costs to include the costs of two counsel. Abo befuna lo mthetho ulawula ezonyulo kweli utshintshwe bafakalise izimvo zabo kwesigwebo. The fact that the Constitutional Court has suspended this up to 24 months does not mean we must wait for the end of 24 months. Absolutely, yes. As soon as amendments can be done, yes, and can be adopted by Parliament, the day that they are done, we are free to implement. All of us, and even the people in the political parties, must actually recognize this as a way of freeing themselves, because some of them got captured in the process. Without doubt, the work has just begun. Yep. The 24-month period will require that there's actually good contestations. And I think the invitation from this judgment today says to South Africans, also make your submissions as to what type of electoral system you exactly want to see, because that is going to be a contested terrain. But what we now do know is that the power has been handed back to the people, which is the power behind the judgment. Kwaye lo mthetho bulawula ezonyulo kweli ubungavumeli nabantu abadala ukuba bangenele unyulo njengabagqatswa abazimeleyo kodwa le nkundla yomgaqo-siseko ikukhabile konke oko namhlanje. Kwiindaba ze-SABC ndinguxolisile Richard Nojoko eGauteng.